un blwyddyn ni yn Dwmplen Malwoden a dwi'n edrych ymlaen ni wedi cwrdd â chi a dod yn nabod chi bach yn fwy. A dwi wedi cwrdd â chi ymlaen, ond fi gennych chi'n mynd dod yn nabod chi bach yn fwy. So, enw fi'n Miss Gregory. A sio'n cynta dwi eisiau ateb heddi. Hoff fwyd. Dwi'n dweud hoff fwyd fi ar y moment yw pizza pepperoni. A chi'n gael llysiau a pizza wneud, os chi'n gael caws hefyd. Hoff amigo fi. Miss Gregory'n hoffi anifeiliaid fel elephantod. Mae'n enw bach yn mawr a dwi'n bach yn gas. Ond mae'n cael bod cyfeillgar dros ben a dwi'n gobeithio bod pawb yn flwyddyn i'n mynd nesaf dwi'n gwybod cyfeillgar a ffrindio da gan ddiwedd. O, o fraglen ar S4F. Sio'n da na? Dwi'n credu fel ar ôl dint, oherwydd fel yna fwy sy'n ddweud, dwi'n hoffi gael chi'n llyfrau. Lot, felly, yn cyfath yn debyg i cymryd fan yn fel ar ôl dint. O, chysio nesaf, wna i'n Williams Gofio, o person yn y byd i gyd. Dwi'n dweud, cwestiwn yn gamod, really. Ond o person yn byd yw'r nain. Oherwydd mae'n lot o bobl yn dweud bod fi'n mor debyg i fel mini nain fi. Ond dwi'n dweud, dwi'n dweud, a hwf pwnc i fi dysgu yn yr ysgol? Mae'n beth fel hanes oherwydd fi'n hoffi dysgu am beth oedd mae'n digwydd amser maith yn ôl a sut mae'n rhaid i'r ffeith yn ei hennu. Mae'n beth yn orol. A o, beth ydy'n dysgu yn mwy gen i'n gwybod nesaf? O, mae'n lot i'n dysgu yn gwybod nesaf. Mi'n dweud yr tywydd, yr hydref, tan wyllt. O, chi dyma'n bach o'r toc hefyd. Pedwyr de a gogledd. O, a bydd yna lot o amser i'n chwarae ti fas. Hefyd, yn fwy ni, rydyn ni'n chwarae chwrfodi. Felly, chwarae yn yr ardal. Neu chwarae ti fas, neu chwarae iawn. Fydd lot o hwyl. A dwi'n meddwl bod ymlaen i cwrdd â chi gyd. A wnes i wedi cael llawer o hwyl yn mwy dyn ni. Cwrdd â chi gymryd. Bye-bye!